Donc, là, la présentation TAI, il va pas y avoir beaucoup de slides, on va dire, avec du blabla ou la technique. Ou là, j'ai voulu que ça soit quelque chose de حاجة خفيفة, quelque chose de fun, باش الواحد يتعلم, mais sans que ça ne rentre trop dans la théorie, etc. Donc, je vais essayer de partager معكم, au maximum, on va dire, l'expérience TAI et en même temps le parcours TAI en tant qu'entrepreneur et au shift, parce que, on va dire, dans un parcours entrepreneurial, ce qu'on apprend de son expérience propre, c'est haja, mais ce qu'on apprend de l'expérience des autres, etc., nous apporte beaucoup plus. Donc, avant de commencer, je vais vous faire une petite introduction sur qui suis-je. Donc, en bref, on va dire Raouf Remidan. Donc, il y a un petit site personnel qui est en dessous, les un peu plus sur mon parcours, etc. En bref, en rôle comme je suis un père d'une petite fille de 2 ans. Je suis entrepreneur, donc depuis l'âge de depuis l'âge de 17 ans, Hagdak. Officieusement un peu plus avant. Qu'est-ce qui m'a mis dans le monde entrepreneurial? C'est juste le fait, les femmes, avec des créations, avec notre propre savoir et notre propre savoir-faire, on peut se faire de l'argent. Donc, je suis tombé dans la technologie très jeune. Maintenant, c'est les jeux vidéo qui m'ont apporté à la technologie. Donc, l'app des jeux vidéo, les jeux vidéo j'ai commencé à apprendre à programmer et de fil en aiguille, j'ai appris à faire des sites web. Le premier site web leader c'était pour mon père, c'était pour شركة تاعو et qui شافوه صحابو اللي يخدموا معاه, etc. À l'époque, انا نقول لكم c'était vers 98, 97, 98. Donc c'est une époque où Google كان مازال ما existait. كانوا عجبهم الحال et tout le monde voulait un site internet. Donc ce qui était à l'époque des pages HTML statiques, etc. Et le savoir-faire تاعك et la création تاعك, ça te permet de générer des revenus. Et pour moi, c'était حاجة naturelle. ما دخلتهاش bon pour un gosse تاع 15 سنة ولا 16 سنة. ما دخلتهاش في la théorie وهكذا, etc. وندير registre de commerce, etc. C'est juste نخدم سيت انترنت. هاد السيت قال لي نعطي لك طون دراهم, نخدمه له, نشوفه في الاورديناتور تاعي, عجبو, يعطيني دراهم وخلاص. من بعد فهمت بلي كاين بزاف حوايج. Par la suite, j'ai suivi des études en France, donc بعد كامل à la technologie, j'ai fait un master en finance et un master en commerce international. Mais pendant le parcours étudiant Intei, j'ai pu créer ou la collaborer à plusieurs projets de start-up. نعطي comme juste un petit exemple, les stages تاوعي تاع master licence master 1 master 2 درتهم في شركات اللي انا خدمتهم. Donc, oui, le deal كان مع les chargés de stage, c'était très simple. C'est bon, إذا ندير فايت من la fin de l'année, ما تعطينيش stage تاعي, ما تفاليدي لي stage. إذا ما درت فايت, فاليدي لي stage, معناتها راني ناجح. Donc voilà, actuellement, ce que je fais, on va dire à plein temps, donc je dirige une entreprise qui s'appelle Rema. Donc c'est www.rema.energie. Et je suis aussi l'une des personnes à l'initiative de Startup Algérie, donc startupalgérie.co. Donc, pour passer à la petite introduction, on va commencer par le thème Thallium qui est l'entrepreneuriat. Et est-ce que tout le monde peut devenir entrepreneur ou là, n'importe qui peut devenir entrepreneur? Parce que donc, on va dire la mode t'as les entrepreneurs ou l'entrepreneur ou la rockstar t'as l'ours اللي رانا فيه, alors que في وقتي كي كنا نقول للناس بلي je suis entrepreneur, الناس كانوا يشوفوها بلوس كوم مسكين راهم شومر ما لقاش خدمه, دونك معليش كي يجيب ربي لا بور لانستون اوكوب توا لهي روحك شويه بهاد لي ستارت اب وهاد العفايس وكي تلقى خدمه. Donc, juste pour si vous avez des questions ou là, donc j'ai le petit onglet à la conversation qui est ouvert. Si vous avez des questions ou là, même en plein milieu de la présentation, il ne faut pas hésiter à les poser. Donc, par rapport à l'entrepreneuriat, le premier mythe, ou la première discussion les nas يهضر عليها souvent, c'est est-ce que واحد يكون entrepreneur, est-ce qu'on est entrepreneur ou là est-ce qu'on devient entrepreneur?
Donc, il y a الناس اللي يقول لك بلي bon pour être un bon entrepreneur لازم يكون عندك des qualités naturelles فيك اللي ما بلا بهم ما تقدرش تكون un bon entrepreneur. كاين الناس اللي يقول لك non, être entrepreneur c'est كيما être un bon comptable ou là un bon médecin ou là il faut de la pratique, il faut واحد يسيي ويتعلم etc. Et n'importe qui peut devenir entrepreneur. Là, personnellement, je suis mitigé. En fait, راني entre les deux. علاش parce que كاين des skills, كاين des aptitudes اللي c'est des soft skills اللي يكونوا عندكم naturellement. هادوك يعاونوكم بزاف mais ça fait pas tout. نعطيكم un exemple très simple. Avoir de la facilité orale هكذا ما انت تقدر تهضر en public ما تحشمش etc. ça aide beaucoup. كاين ناس اللي عندهم naturellement معناتها ما يسحقش يتعلمها. Mais est-ce que ça veut dire que واحد اللي يحشم ne peut pas être un bon entrepreneur? C'est faux. Parce que si c'était vrai, Zuckerberg ne serait jamais entrepreneur. Parce que si كيبدا تقول له صحة واش راك يولي يحمر كحبة طوماطيش. Donc mais تشوف تحكموا Zuckerberg à la création de Facebook donc تحكموها في 2005 ولا وتحكموا Zuckerberg تاع دوكا سي بنادم واحد اخر. Par exemple السيد تعلم le mandarin, le chinois, باش يدير un talk en chinois lorsque Facebook avait en tête de se lancer en Chine. Donc, هاد la dualité تاع est-ce que واحد يزيد entrepreneur ولا يولي entrepreneur نقول لكم les deux. معناتها باللي عندكم des aptitudes naturelles اللي رايحين يسهلوا لكم بزاف on va dire le développement تاعكم personnel en tant qu'entrepreneur. Mais ce que vous n'avez pas, تعلموه وتتعلموه par plusieurs méthodes qu'on va aborder au fur et à mesure. Mais الحاجة الأولى اللي نشوفوها c'est les qualités اللي لازم يكونوا عند un entrepreneur. Donc les qualités تاع un entrepreneur c'est simple. En fait هاد les qualités اللي نهضر لكم عليهم تعاودوا تلقاهم في كاع les entrepreneurs اللي تحكموهم qui ont réussi ou là qui servent d'exemple اللي هضر عليهم بزاف كيما Elon Musk, Bill Gates, Steve Jobs etc. Mais même autour de vous تسمى شوفوا كش واحد تعرفوه اللي يخدم شركة وراه ينجح même إذا مازال ça n'a pas encore explosé mais chaque année تشوفوا بلي راه يتطور etc. تشوفوا بلي عنده هاد les qualités. Donc la qualité الأولى c'est l'inconscience. Donc باش واحد يكون entrepreneur لازم يكون شوية مخصوص. علاش؟ باسكو ايماجيني لو كان واحد يجيكم هكذا قبل ما تبداو لونتربريز تاعكم يقول لكم بون هاد ليستوار تاعك صافايت 5 سنين هادوك الخمس سنين انسى فيهم لي ويكاند انسى فيهم كراس ماتيني ترقد حتى العشرة انسى فيهم لي فاكونس هو ليستوما تاعك غير قولها توالف الروز باسكو دراهم ما كاش راك تاكل الروز حتى تكره صحابك ما تشوفهمش فاميلتك تولي تشوفهم غير شويه توالف الابي باسكو انسى هذيك تاع تحكم لي تمتم ياسير طاكسي ولا تشري طونوبيل ولا باسكو الطونوبيل تاعك راك تبيعها باش تخلص تمويل الشركه تاعك اسكو راك تقبل واحد فينا ما يقبل ما كوم سي هاك دير لا ديسكريبسيون تاع جهنم لواحد وتقول له راك تصوتي فيها ابي جوان. دونك باش الواحد يقبل on va dire l'aventure هذه يلزم شويه un peu d'inconscience et un peu de folie. علاش؟ باسكو لا فولي باسكو l'entrepreneur هذا يكون يامن intimement donc في قلبه في صميم قلبه بهذيك ليدي تاعو. Et même لو كان كاع الناس autour de lui يقولوا له لا راك غلط هاد ليدي تاعك ماهيش رايحه تلحق ماهيش رايحه تلحق وين راك حاب etc. هو إلاج غيان مأمن بليدي تاعو على بالو انه حاب يروح من بعد لازم يكون تانيك اوفير على كريتيك معناتها كي واحد يعطيك اون كريتيك كونستركتيف ميم اذا ما تعطيلوش الحق باغ فيرتي ولا باغ ايغو ولا il faut savoir prendre du recul et avoir un œil critique sur son projet. بصح l'objectif تاعو يقعد له بين عينيه. La deuxième la deuxième qualité que je trouve chez tous les entrepreneurs, c'est la ténacité. Bon,
pour les plus vieux d'entre vous, je pense que تعرفوا هاد le personnage. اللي يحبوا les mangas تاني كيعرفوا هاد le personnage. Bon, استعملت بزاف les mangas في هاد le petit webinar parce que bon, on est fait une période de vacances et de congés, donc on est une petite fille qui est en vacances et je partage النهار بزاف معها des choses اللي كانوا يعجبوني كي كنت صغير donc منهم les mangas. Donc c'est ce qui y avait dans ma tête pendant que je faisais les slides هذوما. Donc إذا تعرفوا سانسيا هذا le personnage تاع سيا بنادم صامت c'est-à-dire ياخذ طريحه تاع الكلاب à chaque fois يعاود ينوض يعاود ياخذ طريحه تاع الكلاب يعاود ينوض حتى يربح à la fin. Et l'entrepreneur c'est un peu la même chose معناتها باش يحبس le vrai le véritable entrepreneur باش يحبس يلزم له معناتها لازم يسيا كامل لي سوليوشن بوسيبل ايماجينابل يدخل من الباب من الطاقه من تحت الارض اتسيتيرا et jusqu'à ce que خلاص ما لا ميوزيك تحبس. Il y a un petit exemple دائما يعاودوا لي في بالي c'est par exemple les créateurs تاع Airbnb. Donc les créateurs تاع Airbnb, bon l'histoire تاع Airbnb je pense que la plupart تاع الناس يعرفوها c'est زوج عباد كان عندهم appartement, ils n'avaient pas les moyens de payer le loyer تاعهم. Donc جاتهم une idée على بالها كانوا ساكنين في منطقة فيها بزاف les conférences, tout ce qui est séminaires, festivals, etc. Ils se sont dit نجيبوا un matelas gonflable نحطه في دارنا كي يجيك شي واحد الكونفيرونس ولا السيمينار ولا الفيستيفال هذا الوقت les hôtels كاع معمرين نديروا عفسه سامبل نكريو له هذا non, donc vous êtes en retard, vous n'avez pas raté grand-chose. Donc, هذا وين بدينا, faut pas stresser. Donc, pour Airbnb, قالوا نحطوا le matelas gonflable هذايا نكريوه ونديروا به دراهم. Donc, le premier nom de Airbnb, c'était Air Bed and Breakfast. Donc, على جال le matelas gonflable. Mais en fait, ما بداو يشوفوا les clients تاعهم الاولين اللي بداو يجوا ما عندهم حتى علاقه مع هذيك ليدي تاعهم دو ديبار. C'est-à-dire en fait les clients تاعهم الاولين قالوا بلي y avait واحد هندي جاب باش يجوز un entretien d'embauche, il y avait une mère de famille جات باسكو جات على جال ان تروك تاع ولادها انسكريبسيون ولا عفسه هكذا et ما لقات شومبر دوتيل باسكو كانوا معمرين etc etc. Bon المهم ils ont été admis le plus grand incubateur au monde qui est Y Combinator. هذا Y Combinator, le fondateur de Y Combinator, Paul Graham, chef بلي هاد لي جون افي دو بوتونسيال مي ليدي تاعهم شويه معوجه شويه تاع نديروا لي ماتلا غونفلاب في ديال الناس ونكريوهم سيتي حاجه شويه. دونك il a commencé à les tester, يصعب لهم باغ اكزومبل قال لهم بون وين راهم لي كليون تاعكم؟ قالوا له لي كليون تاعنا لا ماجوريتي في نيويورك. قال لهم دونك لازم تروحوا لنيويورك مي تبعوا لو ويبينار تبعوا لو بروغرام تاعنا دانكوباسيون او ميم طون ايتترا. صعب لهم لو مي نو ريان لاشي ساجا كانوا يروحوا ياخذوا الطياره يعاودوا يولوا ايتترا. à la fin il les a acceptés. قال لهم mais en fait نتوما تروحوا يقرلوا ساجا امبوزي نقتلكم ميم تكون une pluie nucléaire تموت كاع لا بوبولاسيون مي نتوما ما تموتوش. دونك سي ان بو هاد لا كاليتي اللي نحب نشوفها انايا شي زان انتربرونور وين ما يطلق والو حتى تحبس لا ميوزيك باسكو خلاص ما نقدروش. اون اكسبيريونس بيرسونيل جيتي ان دي فونداتور تاع ان ريزو سوسيال اللي بدا يكبر لحقنا à peu près on a dépassé les 100 000 inscrits, ça se passait bien mais à un certain moment on a vu plus gros que nos capacités لحقنا وين ما وليناش نقدروا نخلصوا لو لوي تاعنا. خرجنا من لي بيرو تاعنا ولينا نخدموا في لا شومبر ديتوديون تاعي. بعد ان سارتان مومون ولاش نقدروا نخلصوا الماكله تشاركنا كامل شرينا واحد ساشي تاع 20 كيلو روز وكلينا روز ا توت لي صوص بوندون شي با كومبيان جور وهي رايحه حتى ان سارتان مومون خلاص يافي بلو دو سوليوشن. خلصنا دراهم يفالي كل واحد يعاود يولي يدير عفايس مي لا سيتي سون ريغري. تلاقينا كامل تفهمنا قلنا بون فوالا خلاص لحقنا لا ليميت تاعنا on passe à autre chose ما فيها والو. c'est une bonne expérience et on est passé à autre chose. mais
arrêtez au tout début parce que جاتكم شويه صعوبه باسكو جوزتوا نهار نتوما تعيطوا لي كليون وما واحد ما رد عليكم ولا سي با être entrepreneur سي تما كوم سي واحد يدير يدو هكذا باك في الماء ما راهوش يعوم. Bon, donc نجوزو la troisième qualité que je vois souvent, c'est la consistance. Donc بنادم اللي ما يطلق والو. Hada, par exemple, le personnage que j'ai utilisé parce que ça représente vraiment la consistance. One Punch Man, c'est un Ben Adam normal qui est Mantouma, mais qui a des super pouvoirs. Des super pouvoirs qui sont le fruit d'un entraînement. Si tu as chaque jour, il donne 100 points pour la miette, pour mal donc, et c'est ce qui lui donne les super pouvoirs. Mantouma, en tant qu'entrepreneur, kiff. En fait, on a l'expérience, la différence entre واحد, on va dire si on prend le même entrepreneur, 1000 par jour, صحوني donc il faisait 1000 pompes par jour. D'ailleurs, il y a même des vidéos sur internet, il y a des gens qui essayent de faire l'entraînement de One Punch Man en vrai. Oui, comme le hub, les blessures, etc. Donc c'est pas à essayer. Mais la différence que j'ai vue entre واحد, on va dire souvent تلقاو des gens اللي عندهم on va dire le même parcours, les mêmes skills, etc. La différence entre اللي ينجح واللي ما ينجحش c'est المثابرة. معناتها الأول اللي ينجح شد هذوك 6 شهور ولا عام au même rythme وهو consistant. Le deuxième قلع à 1000 à l'heure بعد سمانة من بعد كره. يقول لي بون ان فات درت كومبان ميلينغ بعثت دي ميل درت سبونسوريزيت دي بوست فيسبوك ما جبتش كاع لي لايك خلاص كرهت حبست. اي هاد لا كونسيستونس معناتها ميم كون تو فا مال اتسيتيرا الواحد دائما il essaye de modifier quelque chose essayer de comprendre وعلاش ما مشاتش هاد الحاجه وي modifier. Ça c'est la plus grosse qualité pour moi تاع un entrepreneur surtout في الجزائر وين عندكم بزاف العراقيل. Pour on va dire la consistance, la dernière et la plus importante des qualités, c'est d'être inspirant. واش معناتها l'entrepreneur qui يهضر لك على البروجي تاعو ça te donne envie de تبو. استعملت bon comme exemple Luffy à One Piece علاش pour une raison toute simple. Au début c'était un gosse avec un rêve وعنده واحد الفلوكه هكذا مقرقشه. نتوما comme entrepreneur en fait c'est exactement la même chose. كي تبداو professionnellement parlant vous êtes un gosse parce que ما عندكمش ni les moyens, l'idée تاعكم elle est pas encore mature, le marché تاعكم n'est pas encore là. عندكم واحد الشركه هي هذاك الفلوكه مقرقشه et vous voulez convaincre tout le monde que vous allez devenir le plus grand pirate de tous les temps et un capitaine hors pair. وهذوك الناس رايحين يقبلوا ويركبوا معاكم في هذيك الفلوكه المقرقشه يبرين لو ريسك يغرقوا معاكم juste parce que امنوا بالidée تاعكم. Et c'est un peu la même chose d'être entrepreneur. وين ça demande هذيك لا فولي اللي هضرنا مع عليها الاول لانكونسيونس لازم تكون كومونيكاتيف. نعطيكم un petit exemple. En 2003-2004 j'ai créé un label de musique. Le label de musique, c'était un label de musique qui faisait un peu tout, et notamment du pop rock. J'avais entendu une musique un groupe algérien dont on était producteur. Donc, كيفاش بدات هاد الحكايه en fait bon سمعت لا ميوزيك تاعهم عجبتني je suis rentré en contact معاهم قصرنا etc تفاهمنا شويه etc mais à l'époque j'étais pas encore producteur mais على بالي بوالو comment ça se passe le métier et tout نحب la musique et c'est tout et je voulais aider le groupe. J'avais un ami تاني qui était très fan de musique. نشفى تلاقينا قعدنا في ستاربكس قلت له هاك اسمع قال لي bien موسيقى مليحه. قلت له ça dit on les produit. قال لي pourquoi pas. قلت له اوكي خلاص. بعد خرجنا من ستاربكس هذاك رحنا لواحد لا ليبراري شرينا واحد الكتاب تاع
شرينا واحد الكتاب فيه le BABA تاع la procédure تاع comment devenir éditeur et producteur de musique parce que c'est une procédure تسمى administrative etc. L'histoire هادية le fait que je lui ai communiqué هذيك l'envie تاعي وبنت له حاجة سهلة حاجة accessible لحقتنا حتى وين هاد le groupe Jizma on l'a fait monter en France et داروا la première partie تاع رشيدها à l'Olympia. Et ça a fait de nous, Anna ou Hada Sahbi, les plus jeunes producteurs de musique à avoir fait l'Olympia. Ah, bon, donc sûrement que je suis battre les nouveaux groupes, etc. On souvent des producteurs assez jeunes et tout. Mais à l'époque, ça a fait de nous les plus jeunes producteurs à avoir fait l'Olympia. Alors qu'à la base, rien ne nous prédestinait. C'est-à-dire, où il était gérant à un restaurant ou un étudiant en finance, rien ne nous prédestinait qu'aux nos producteurs de musique. Donc, Hanaya, on a parlé un peu des qualités, etc. Et d'un comme quelques questions avant de passer à la deuxième partie qui est myth versus reality. Et d'un comme des questions où là, vous pouvez les poser en chat. Ah, pour être sincère avec vous, je n'utilise pas souvent Zoom, donc je suis à la tac. Bon, j'ai l'impression que personne n'a posé de questions. Donc on peut passer la deuxième partie, Tana. Ah si, ça s'enchaîne. Ah, ok, bien sûr, bien sûr. Donc en fait, il y a une personne qui pose une question qui me dit est-ce que les qualités sont à développer même si on les a pas? Had les qualités, il faut les connaître d'abord. En fait, il faut يعرف روحه, ce qu'il a comme qualité, ce qu'il n'a pas. Ce qu'il peut développer, il faut le développer. Ce qu'il ne peut pas développer, il faut qu'il ait l'équipe تاعو autour de lui. نعطي comme exemple pour reprendre دايما l'histoire de Zuckerberg. Zuckerberg est un entrepreneur qui n'a presque aucune qualité. Qu'est-ce qu'il a fait? Au tout début, ce n'était pas lui le CEO, c'était Ashalika Tao. Donc il a fait appel à son premier investisseur. Bon, les chefs au film de Social Network, à la Balam, je crois que c'était Justin Timberlake qui jouait le rôle. Donc, en fait, son premier investisseur, c'est Ben Adam, c'est un peu l'enfant terrible dans la Silicon Valley. Là, parce que c'est celui qui a créé Napster. Et Napster, c'est le premier site de streaming de musique qui a été mis illégal ou les majors à la musique, etc. Donc c'est Ben Adam, il bien, il maîtrise l'art de la négociation, etc. Donc Zuckerberg qui jabou Facebook, qu'est-ce qu'il a fait? Le premier poste de CEO. Donc en fait, Zuckerberg n'a le rôle de CEO, enfin le rôle de chairman, le rôle de président, ou à sa place en tant que président. Pendant des années, c'est la numéro 2 de Facebook, Sheryl Sandberg, qui est la COO, donc la Chief Operational Officer. Donc c'est la directrice opérationnelle qui prenait souvent la parole, qui montait en public, etc. وهو جبد روحه اللور. Qui حس روحه بلي il avait acquis assez d'expérience, de maturité, de skills, etc. ولا هو القدام. كيف تاخذوا l'exemple تاع Google par exemple. Les deux fondateurs de Google, pendant longtemps, il y avait une troisième personne, qui est Larry Schmidt, qui avait pris le rôle de CEO. Et هما قعدوا cofondateurs, جابدين راحهم اللور, jusqu'à ce que يحسوا روحهم بلي ils ont assez, on va dire, de bagages, etc. باش يحطوا روحهم هما en avant, يحطوا روحهم en avant. Donc انتوما لازم تلقاو هذا l'équilibre entre ce que vous avez comme skills, ce que vous pouvez développer et ce que vous devez aller chercher à l'extérieur. Donc, il y a being consistent, how to stay motivated. I mean to stay. Okay. Donc, being consistent is hard to keep.
it's hard to keep it. So how to stay motivated? I mean, to stay on the same level of progress. Donc, est-ce que oui, bon, je vais répondre en anglais parce que la personne elle a posé la question en anglais, donc ça permet de, voilà, de répondre directement. So to be consistent is, let's say, it's hardly simple or simply hard. It depends on how you take it. But to be honest with you, the best way to be consistent is to, to fix very, very narrow short-term goals and keep to them. What I call small victories. Like every day, you should be able to hit the goal every day. Even if it's like, for example, you wake up in the morning and your goal is to reach 1,000 subscribers to your website, then your everyday goal should be, if you put as your ultimate goal to reach 1,000 and you start the first day with 1,000 in mind, you would never make it. But if you put as a goal, I need to reach 10 per day, you will scale, because the first day you will make the 10, it's easy. The second day you will beat that number, the third day the same, and then you will increase it, and then you will be good at it, and then it will be a second nature after like a month. And that's the best way to be consistent. Don't don't overestimate the goal and don't underestimate the goal, and that's the best way. Donc pour il vaut mieux commencer seul ou en groupe. حنا في الجزائر نقولوا بزاف بلي الشركه هلكه et c'est de la folie. Donc انايا donc à 36 ans, j'ai bientôt 37 ans, dites-nous les chers. Donc bientôt 37 ans dans 10 jours. ولات عندي une idée très simple. ما نبدا حتى بروجي وحدي. علاش؟ باسكو كي تبدا ان بروجي وحدك c'est la meilleure façon de rater. باسكو كي طيح ما كان حتى واحد ينوضك، كي تكون غلط ما كان حتى واحد يقدر يقول لك non c'est pas la bonne idée، يعطيك une autre vision ولا. Troisièmement, كي تكون عيان ما كان حتى واحد pour prendre le relais. Et quand c'est une victoire ما كان حتى واحد pour la célébrer معك. Donc ces 4 facteurs font que souvent واحد يولي يهضر وحده مع روحه كما نقولوا il s'auto-satisfait. معناتها l'idée تاعو personne ne la critique, la vision تاعو personne ne la critique, etc. Et ça, c'est un cercle vicieux. Donc ce que je vous conseille dès le départ, c'est de commencer au moins à 2. وإذا ما قدرتوش, vous n'arrivez même pas à convaincre un ami ou là un élève à l'école تاعكم ou là quelqu'un de votre entourage de vous suivre faire de l'aventure, كيفاش راكم رايحين ديروا pour convaincre les premiers clients تاعكم? C'est ça la question à vous poser. إذا كي نهضر autour de moi, personne n'est excité par mon projet, personne n'est intéressé par mon projet. كيفاش نقدر نقول الكليون يعطيني دراهم contre ce projet? C'est-à-dire c'est ça qu'il faut vous dire. Donc comment sait-on que c'est la fin du projet, qu'il n'y a plus rien à faire? Le déficit financier en est-il le seul symptôme? Bon, bien sûr, merci pour la question. En fait, la fin d'un projet, en général, ça se sent. Bon, en fait, le déficit financier n'est qu'un des symptômes, parce que quand il y a une charikat falsine qui ont réussi à rebondir, etc., repartir de plus belle parce que un moyen de financement ou là, un moyen de changer de business model. Un des meilleurs exemples fait le domaine, c'est Netflix. Netflix qui est aujourd'hui une des entreprises les plus rentables au monde. Il y a une dizaine d'années, Netflix, quand une charikat ils créent les DVD. En fait, à la base, Netflix, c'était une شركة يكريو لي كاسيت فيديو، يبعثوا لك لي كاسيت فيديو للدار، وتشوفها ترجعها لهم، يعاودوا يبعثوا لك واحدة أخرى، إتسيتيرا، ما دوروها دي في دي. من بعد ما شافوش فريمون لو شيفت هذاك تاع يوتيوب إتسيتيرا يوقع، وكانوا قراب على الإفلاس. كيما le business model تاع Netflix, il y en avait plein في le monde. Par exemple, qui tu fais en ça, il y avait vidéo future, etc. Sauf que, contrairement au vidéo futur qui a fait faillite
parce que ما شافوش le shift هذا arrivé. Netflix ont su rebondir, بدلوا le business model تاعهم وجازهم شركة qui était مفلسة, الشركة qui est aujourd'hui une des plus rentables au monde. Mais en général, il y a beaucoup de facteurs. En fait, il y a le facteur principal, c'est déjà quand le projet est smart l'équipe, c'est-à-dire personne n'y croit, ils ont essayé, ils sont exténués, etc. Et autour de ça, il y a plusieurs facteurs qui m'a la faillite financière, qui est souvent, on va dire, ce qui vient et sur le projet هذاك parce que ما عندكش باش تخلص loyer, ما عندكش باش تخلص les salariés, etc. Donc واحد يقول bon في بلاص ما ندخل في الدين vaut mieux كنحبس قبل ما نولي ندخل في الدين. Donc pour les deux premiers points, désolé, de toute façon les slides ne sont pas très donc merci Adlan pour avoir complété les deux. Ok, donc هنا شحال يليق يكون عندك monnaie باش تبدا projet. Tout dépend du projet. Donc إذا دوك واحد يجي يقول لي voilà en fait on a un projet où on veut commencer une start-up تاع une application mobile. اذا واحد فيكم يعرف يكودي ابليكاسيون موبيل والاخر يسلك راسو شويه في ندير كومونيكاسيون ديزاين ريزو سوسيو ايتترا ما تحقوش دراهم تحقوا زيرو سي اوسي سامبل كو سا تحقوا ال 20 دولار هذوك تاع بلاي ستور و بتات كاش بون مصاريف تاع لا كرياسيون تاع الشركه هذيك حاجه واحده اخرى تجي من بعد مي اون فا دير كو تحقوا 50 000 dinars ou 100 000 dinars à tout casser pour commencer le projet تاعكم. إذا واحد يجي يقول لك bon en fait أنا عندي l'idée بحب concurrencer Tesla ندير des voitures électriques etc. Là يسحق 1 milliard de dollars. Donc tout est relatif au projet. ما كاش une somme minimale et une somme maximale. J'ai vu des gens les lancer des business et bien des trucs Instagram دارهم ما يسحقوا والو سجا يسحق يخدم هذيك الصنعه تاعو ويصورهم ويحطهم في انستغرام الناس يشروا عليه. Donc voilà, donc il n'y a pas vraiment une formule magique qui te dit que tu as tant d'argent pour commencer. How can I deal with negative ideas? Negative ideas, it all depends on the idea. Well, we are in a conventional society in Algeria, which means that you are supposed to first study, get your degree, and find a job, a full-time job, daily job, normal job, etc. And then get married, buy a car, buy a house, etc. So that's very conventional. And we have this mindset where for us, for let's say the old generation, entrepreneurs is businessy, which is not super good. And so your family will always push you to study and finish your studies. For example, I was on my fourth business creation by the time I was in studying for my master, but my parents were like, okay, but get your master, continue. And I was, but I don't really need it. I already have my company and you know, I won't hire myself based on my grade. So, but I had to do it for them anyway. But negative ideas, you need to don't let them drag you, but you need to drop them. So bring them to your play field and ask them for arguments. For example, they will tell you, oh, you will never succeed. Why? Because you don't have money. Oh, but you know, I studied my finances, etc., and I don't really need money. Well, I'm covered from a financial part, and I don't really need money to bootstrap my business. I will self-fund it, and I know what I'm doing. So, but don't go into, you know, argument and clash, etc., because you will go into like a loop where their negativity will impact your mindset, and then you will reflect it and start your own negativity. So just avoid that and play in your own field.
So another question, if you have more than one ID for a business, should you follow more than once at once, or should you follow them one by one to see which one will work, or should you invest everything time on it into a single ID? Well, having more than one ID is common to every human being, and I hope so. So, I have like 10 business IDs per day, and if I had to follow all the 10 business IDs per day, I think I will go mad. But it all depends. Now, if you are in a position financially where you can self-sustain financially and you are not threatened, then you can have this luxury to follow 1, 2 projects at once, 3 projects, etc. For example, that's what I do when I have let's say 80% of my time is dedicated to my core business, but still when I like some projects, I have this ability and this luxury to allow a certain amount of time and a certain amount of money to fulfill them or not. Now, if you are a first-time entrepreneur, that's a bad idea, because you have plenty of time, true, but at the same time, your finances and your financial means are very limited, so you can't afford to bet on, let's say, several horses at once. You have to bet on once. Sorry, I was disturbed because I was reading the questions. But anyway, let's say the end word is, which project keeps you the most excited? Like, if you sleep this project, wake up this project, think about it all the time, that's the one you need to fulfill, and that's the one you need to follow. The other ones would come or not, because you should not, fall into this trap that's called FOMO, which means fear of missing out. And in that case, many people, they want to be the first, and they fear that somebody do it before them, so they try several things at once, and then they are exhausted and everything fails. Avoid that. Je me demandais si c'est possible d'être un salarié en même temps, avoir son propre business, ou il faut démissionner pour bâtir son business côté juridique. I don't know if you get me. Oui, je vous comprends tout à fait, en fait, la question. Le tout est de savoir déjà votre situation personnelle. Maintenant, si vous êtes par exemple mère de famille avec des enfants, des responsabilités, etc., c'est pas une très bonne idée de quitter son travail, démissionner, commencer, etc. Le mieux, c'est quand même de commencer les deux en parallèle. J'ai vu beaucoup de cas comme ça où les gens en fait commencent un business sans démissionner. Mais en fait, leur salaire, ça leur fait un matelas financier qui leur permet de recruter des gens techniques pour travailler avec eux. Pardon. Et ça permet de limiter à la casse. C'est vraiment dans le cas où vous avez une famille, donc soit en amont, soit en aval. Donc, donc dans les deux cas, je ne conseille pas aux gens de tout quitter et de se lancer c'est-à-dire surtout par les temps qui courent, c'est-à-dire même si c'est séduisant à dire, etc. et tout, mais je le conseille pas. Maintenant, si vous êtes étudiant, etc., c'est en fait. Et là, c'est vraiment conseillé d'être all-in pendant, c'est-à-dire et le meilleur des plans, c'est d'avoir, on va dire, assez de ressources financières pour tenir, on va dire, 6 mois. Ou 6 mois. En fait, 6 mois, لازم نطرطق كلش ولا نعاونوا les salariés. Et après 6 mois, vous êtes en train de patiner, ça ne veut pas décoller, etc. Alors que vous êtes all-in, c'est-à-dire très de 8 heures du matin, 8 heures du soir, tous les jours, même les week-ends, etc. etc. Le projet ما قلاش وما على بالكمش وعلاش وكيفاش comment arranger ça, etc. Dans ce cas-là, il se dit, bon, c'est pas pour moi, soit l'entrepreneuriat n'est pas pour moi, donc pour revenir le thème, le webinaire, soit le projet HADA n'est pas pour moi, et dans ce cas-là, il faut savoir rebondir.
Mais voilà, donc à part le cas où vous avez des responsabilités, il faut être all-in. Allez, parce que sinon, vous allez remettre l'échec sur le dos de ça. Et parce que salarié, etc. Ce n'est pas le projet qui a échoué. C'est parce que code salarié, ou ma cache عندي الوقت وكنت نخدم في الليل, etc., etc. Vous allez trouver mille et une excuses. Donc, السلام عليكم. مع مواقع فريلانس كتجربة لي في العمل الحر لاحظت أن العالم حقيقة يعتمد على المهارات مثل الجامعات. من بعد كي نرجع للجزائر نشوف باللي يعني النمو باش ما نقولش ما عندنا والو. حبيت ندير بزاف مشاريع في الجزائر لكن مارشي ثقيل بزاف مقارنة بالدول اللي تخدم. السؤال هو العمل الحر تقريبا في الجزائر غير معترف به أو متخوف منه. ما رأيك بين تنظيم مشروع فيه؟ دونك العمل الحر en fait حنا في الجزائر واش رانا نخلطوا سوفون. الناس يقول لك العمل الحر تخدم اون نوار. نو هي تخدم اون نوار سي ان شوا. معناتها واحد ما يديكلاريش معناتها يخدم يعطوا له دراهم يديرهم في جيبو ما يديكلاريهمش ايتترا. وهذه غلطه باسكو يقول لك ما عندناش ستاتيو تاع لي فريلانس في الجزائر. واحد فريلانس يقدر يدير روحو يدير ريجيست دو كوميرس اون بيرسون فيزيك ديجا يقدر. انا ما ننصحكمش ديروا ان ريجيست دو كوميرس اون بيرسون فيزيك بلا ما ندخلكم في لي ديتاي اون فادير ادمنستراتيف. مي بور فير سامبل كي تكون شخص سي بون بيرسون مورال سي شخص معنوي كي تكونوا تما اون نون بروبر لو ريجيست دو كوميرس على اسمكم معناتها الديون تاعكم والديون تاع الشركه نفس الشيء. معناتها اذا دوك الشركه تاعكم تفلس الدولة عندها الحق السيزي طوموبيل تاعكم ولا التلفزيون تاعكم ولا داركم باش تبيعها باش تغرم الديون تاع الشركة. باغ كونط كي تكونوا اون او يو ار ال مثلا التم ديجا اسمها شركه ذات مسؤوليه محدوده. معناتها المسؤوليه تاعكم محدوده الى غايه لي زابور تاعكم الى غايه الاسهم تاعكم. معناتها اذا انتم دوك الشركه عندكم راس المال تاعها 10 ملايين شركه تفلس الله غالب ما على باليش دوكا ما باش باغ اكزومبل واحد عطاكم ان بروجي وطحتوا مرض ما درتوهش ايتترا ما يقدروش دونك لا جوستيس ما تقدرش تسيزي لكم لي بيان تاعكم بيرسونيل باش تغرم الدين تاع شركه. دونك سي ان بروتيكسيون لواحد ان انتربرونور. مي غير نومبيش ان فريلانس يكون عنده شركه. دونك صح فيها تسيير ثقيل في الجزائر لو كوتي ادمنستراتيف لو كوتي كونطابل ايتترا. مي ما نقدرش نقولوا بلي ما كاش. من بعد باش نرد لك على السؤال تاعك نشوف لك لو نو بون زيغي. دونك باش نرد لك على السؤال تاعك عندك حلين. الحل الاول هو انك تتاقلم مع السوق اللي راك فيه. الحل الثاني انك تستهدف اسواق خارجيه حاجه ما تحبسك. انا نعطيكم مثال. كنت نهضر مع ان انتربرونور اللي عايش في غزه كي كري ريزو سوسيال اون ديري انستغرام ولا تيك توك ولا تاع محبين كره القدم. كي قلت له وين قلت له فلسطين تحبوا بيان فوتبول كيما في الجزائر تو قال لي بصح انا ما عنديش قريب ما عندي حتى ما انسكري في فلسطين. قال لي لي زانسكري تاعي كامل في الامريكان في الاوروب وفي لازي. ما اذا واحد في غزه او لاحق ما بيش انا 200 الف مسجل في العالم علاش واحد في الجزائر ما يقدرش يديرها. دونك هادو هما لي دو سوليوشن اللي عندك. Can you tell which age you start your own business? Which age I started my own business? And officially, I started my own business at the age of like 14. Officially, it was at the age of 17 or 18. So, vous en pensez quoi des prêts bancaires pour commencer son financement de son projet? Êtes-vous pour ou contre? Pour ou contre, je ne suis ni pour ni contre. En fait, il faut avoir une utilisation sage de l'argent.
parce que علاش نعطيكم bon pour prendre l'exemple تاع le prêt bancaire. Le prêt bancaire ما يعطوكمش un prêt bancaire 100%. يعطيكم par exemple يقول لكم نسلفوا لكم 100 مليون، بصح هذوك ال 100 مليون حنا نعطوكم 70% وانتم تحطوا 30%. دونك ديجا بهذوك ال 100 مليون كاين 30 مليون لازم تجيبهم من جيبك. دونك اذا ما تحققهمش فريمون هذوك ال 100 مليون، علاش تسلفهم باش يدوا عليك 8% بار باش تغرمهم ل 5 سنين ولا 6 سنين ايتترا. سادير maintenant اذا واحد يسحقهم فريمون في لو بروجي تاعو، لو بروجي تاعو ما يقدرش ينجح بلا بهم، وي لا سي quasiment une obligation que ça soit prêt bancaire ou là انا je suis pas très fan du prêt bancaire في عامه. je suis plus fan واحد يلقى مع الشركاء ممولين يدخلوا معاه شركه في الشركه تاعو que le prêt bancaire. c'est plus simple, plus naturel نقولوا parce que le prêt bancaire en fait la banque la différence entre la banque et l'investisseur c'est que la banque l'investisseur اللي يدخل معاكم شريك في شركه عنده نفس الاهداف كنتوما، هو النجاح. دونك يعاونكم no matter what. بصح البنك عنده هدف واحد هو انكم تغرموا لو بري تاعكم. دونك سي با لا ميم فيزيون. دونك هنا نور الهدى. comment trouver l'idée. Est-ce qu'on doit choisir quelque chose qu'on aime ou bien n'importe quelle idée, l'essentiel qu'elle marche juste pour l'argent. En fait, c'est la différence un peu comme entre entrepreneur ou businessier. En fait, businessier يقول لك bon وين راهي حاكمه نروح ندير هكذا، قالوا له يحكمه في الحوايج يبدا يدير الحوايج، ما يقولوا له يحكمه في الكاطو يدير باتيسري ايتترا. واحد quand il est vraiment on va dire entrepreneur في المعايير اللي نعرفوهم، le projet تاعو en général يرقد به ينوض به يخمم فيه ايتترا. انا كونت ان بروجي me tient à cœur ou c'est-à-dire il y a des partenaires تاعي qui peuvent en témoigner. des fois زوج تاع الصباح تجيني فكره المشكل اللي راني فيه نوض نكتبو في ورقه باش ما ننساش. و des fois même c'est-à-dire ça me fait tellement tilt que نحبط نشعل البيسي تاعي جو جوجل هذيك الفكره تاعي بور لا فاليدي جو لا نوت نبعثها باغ ايميل ايتترا ايتترا. c'est-à-dire c'est le projet تاعك تعيشو، سي با جوست ان موين باش تلحق دراهم. باسكو اذا باش ان موين باش ترفه ولا باش تلحق دير مدخول لروحك être salarié c'est la chose la plus simple pour arriver à هاد النتيجه. donc et qui نبداو un projet وين تنديروا le registre de commerce. Le registre de commerce c'est très simple. le registre de commerce تاعكم يندار في الوقت اللي لازم ديروا فيه اول صفقه تجاريه تاعكم. donc la première transaction commerciale تاعكم. انا ما ننصحكمش ديروه من قبل. بون كان تهضروا دوك مع ان كونطابل ولا فيسكاليست ولا تهضروا مع لي زامبو يقول لك بابا لازم ديروا النهار الاول ايتترا ايتترا. انا واش نقول لكم بلي ان فيت النهار الاول كي دير ريجيستر دو كوميرس تاعك التم لو كرونومتر يبدا يدور تاع تخلص لي زامبو لا كناس كاسنوس ايتترا ايتترا. دونك ما ننصحكمش ديروه حتى تلحقوا لو ستاد وين خلاص يا دي جون كي سون انتريسي بار لو برودوي تاعكم حابين يشريوه راكم تنيغوسيو معاهم ايتترا. انا باش نحكي لكم جي يو ميم ان كا وين ان كليون دار لي شاك وهذيك الشركه مازال ما تكزيستيش. عطيت له الاسم دار لي شاك، هذاك الشاك كنت نغزر فيه شي ورقه باسكو مازال ما خدمت شركه، ما دحت خدمت شركه تاعي باش نحط الشاك. وكنت نروح نشوف البنكه كيقولوا لي تحل كونت بونكير ايتترا، نقول لهم زربوا باسكو ما نقدرش نستنى 15 يوم ايتو. ما نوري لهم الشاك نقول لهم هاوليك لازم ديبوزي هذا الشاك. دونك فوالا سي اول لا بروميير ترانزاكسيون تاعكم التم ça devient urgent et ça devient important parce que تاعكم تطيحوا في ليغاليتي. كيف وكان دخلوا اول سالاري تاعكم باسكو لو سالاري كما على بالكم بلي لو سالاري اي كوفير بار لاسيورونس تاع لومبلويور تاعو. معناتها دوكا واحد صاحبك تقول له روح تخدم معايا ونخدمك ايتترا. بون سي سي اون فريلانس كلش باين ولا اون ستاج ولا دي حاجه باينه. مي سي سي با دون سو كالا قال خدم معايا باك ونعطيك دراهم اي بي فوالا. لو كان باغ اكزومبل يصرى له اكسيدون في الطريق ويقول لهم بلي يخدم عندكم تقدروا تروحوا للحبس
tout simplement. Donc, وين نلقاو les investisseurs وين تلقاو les investisseurs un peu partout. لازم تهضروا بزاف على البروجي تاعكم، لازم تهضروا مع الناس autour de vous. ما الانفستيسور ما عندوش اتيكات هكذا فوق راسو مكتوب فيها انفستيسور. بون يا دي انفستيسور بروفيسيونيل ما كاش بزاف في الجزائر قلال، مي كاين الناس اللي عندهم دراهم وماذا بهم يستثمروهم باسكو حاطينهم راقدين في البنك. en fait ce qui est pire que perdre دراهم في مشروع c'est de le laisser يرقد في البنك. علاش؟ باسكو bon pour ceux qui ont fait économie على بالهم il y a l'inflation تطلع، لا ديفالواسيون تاع لو دينار تهبط له من قيمته، دونك دراهمك بهذا لو دوبل ايفي ينقصوا. سجا عندك 100,000 درك، شوف باغ اكزومبل 100,000 1980 وكان راني مخليهم في البنك 1980 لدوكا نقدر نشري بهم لو بوفوار داشا تاع هاد 100,000 يتقسم على 100. تسمى ان فيت واش كنت نقدر نشري ب 1000 راك في 1980 لازم لي قريب 100,000 دوكا. دونك بون سي بور ايماجي برك، مي سي ان بو هاد لو كا. دونك كاين ناس اللي في هاد لو كا وين بور لوي انفستير 20 30 50 مليون ماشي مشكل، طونكو عندكم هذوك لي كاليتي اللي هضرنا عليهم، سجا مثابره، واحد اللي انسبيرون كيهضر له يخليه يسيماجين هذاك لو بروجي تاعو ايتترا. دونك مي يفو اون بارلي، ماشي واحد قاعد في القوقعه تاعو ويسنى واحد يجي يقول له هاك دراهم روح تخدم. Donc, peu importe le type de projet, ce qui est préférable, c'est d'avoir une affinité avec les investisseurs étaniques, que ce soit des gens que تحترموهم d'un point de vue intellectuel. ماشي من هبه ودب، باسكو راح يدخل معك شريك في الشركه تاعك، كي يدخل معك شريك في الشركه تاعك كلمته somehow même إذا بأقل درجة تولي تجوز، et qui تولي تجوز c'est-à-dire le pire c'est d'avoir واحد ما فاهم والو في البروجي تاعكم، ما فاهم والو في الدومين تاعكم، ويضل toute la journée هو يعطيك des idées على أساس بلي هو شريك معك. On laisse un moment pour les questions. Ah oui, très bonne initiative. How long should be bon? Je vais prendre les deux dernières questions où on passe la suite à la présentation. Donc, how long should we be in business to start working and succeeding? It all depends. It all depends on the field. For example, you have some businesses where research and development are very, very important and people spend like 10 years working on the project. Some others where it's like purely a mobile app or something, and people can spend a weekend to make the project happen. Some other times people bootstrap the project with their own knowledge and skills and then improve the project somehow. For example, the guy who created Uber, the very first version of Uber was an Excel sheet. He was getting in touch with limousine drivers, get an Excel sheet, put in some ads here and there, getting phone calls, making reservations, and having an Excel spreadsheet before making the mobile app, because he didn't actually have the skills to make the mobile app. Donc, les questions, nanana. Super, donc on avance. Donc, là, on va rentrer le mythe versus réalité. Le mythe, où les souvent là, j'ai essayé de prendre des cas qui sont relatifs les étudiants تانيك. Surtout, c'est le mythe اللي يقول لكم اخدم في المجال اللي قريت فيه. دونك معناتها اذا قريت اغرونومي لازم دير بروجي في الاغرونومي، اذا قريت فارماسي لازم دير ان بروجي عنده علاقه مع فارماسي. ودائما نطرح لهم سؤال تاع بون اللي قرا فلسفه واش راح يدير تما داك زاكات عليه يدير ستارت اب تاع فلسفه. دونك هذه سي اون ايدي غلطه، لكن العكس صحيح. معناتها اذا عندك ان بروجي دون لاغرونومي باغ اكزومبل، لازم يكون عندك سوا نتايا سوا الكوفونداتور تاعك سوا كش واحد في الموحد تاعكم
مفاهيم على هذا لو دومين. بصح حنا كي تاخذوا باغ اكزومبل هاد لي تخوا ميسيو هادوما، دونك ايلون ماسك تسلا عمره ما قرا ميكانيك، عمره ما قرا استرونومي، عمره ما قرا فابريكاسيون تاع لي فيسو اللي يروحوا لمارس ويعاودوا يوليو. Donc, il n'a jamais eu de background, on va dire, technique ou académique dans ce domaine. Alibaba, Jack Ma, kiff kiff, c'est-à-dire, c'est un prof d'anglais à la base. Donc, عمره ما قرا commerce, عمره ما قرا commerce digital, et عمره ما حل حانوت. Kiff kiff, Travis, fondateur de Uber, c'était un codeur, الناس اللي يعرفوا يقول لك c'était un codeur moyen, voire très moyen, mais كما نقولوا حنايا فمو مشرق، c'est-à-dire c'était une grosse gueule، يهدر بزاف، يهدر bien ويعرف يبيع، mais عمره ما خدم في شركه تاع تاكسي، عمره ما كان تاكسي، عمره ما خدم في شركه تاع تسير لي فلوت تاع لي véhicules etc. Et ça ne les a pas empêchés de créer des entreprises qui sont leaders chacune dans le domaine. Donc هذه la première idée reçue كما قلت لكم العكس تاعها صحيح. معناتها دوكا ايلون ماسك وكان تهضر معاه على لي فواتور الكتريك capable يكون يعرف autant qu'un ingénieur parce que c'est son devoir. نتوما تانيك دوكا قادر واحد فيكم قرا اركيتكتور بصح حاب يدير une application تاع je sais pas انا تاع ناخذ ان دومين كي على مود دوك في الجزائر تاع لا ليفريزون ا دوميسيل. اوكي قريت اركيتكتور بصح سي لا ريسبونسابيلتي تاعك en tant qu'entrepreneur تفهم كامل tout ce qui concerne la supply chain, comment faire de la logistique, les lois en vigueur, les montages financiers qui sont adaptés à ça, etc., etc., etc. Donc, le deuxième point, il est essentiel لكم. هنايا le deuxième exemple اللي عاود يولي souvent c'est يقول لكم لازم تنجح من الضربه الاولى، من الاول لازم تنجح باسكو كي تخسر دير فايت. و بون حنا اون بليس عندنا في الجزائر التبهديله هذيك تاع دير فايت والناس يسمعوا بك بلي فلست ايتترا ايتترا. اون ان رابور شويه بيزار مع هاد الحاجه. مي او دلا دو سا كاين بزاف الناس اللي يحكي لك غير هاد زعما تجيك في بالك بلي ايلون ماسك دار كان في باي بال، ما دخلش من باي بال، دار تسلا وتسلا طردقت الدنيا ايتترا. نو، entre PayPal et Tesla, il a créé plusieurs entreprises. Et منهم شركة اسمها Zip2 qui était en même temps un de ses plus grands succès et en même temps un de ses plus gros échecs. علاش؟ parce que ما شافش certaines évolutions technologiques كانوا جايين et دخل في الحيط في هذاك Zip2 alors que هو كان شاف Zip2 تروح بعيد. مي واش دار؟ علاش نجح؟ parce qu'en fait حكم كاع دراهمو il les a investis dans ses business, dans SpaceX, dans Tesla, parce que دار بزاف دراهم، même Zip2 دار بزاف دراهم، دار بزاف دراهم باي بال. هذوك دراهم كاع حطهم في لي بروجي تاعو، حطهم في لي بروجي تاعو au point when il était obligé يسلف دراهم باش يخلص الكرا. Oui. هنا قال يا quelqu'un qui laisse un commentaire قال لك شراها تسلا، مي شراها تسلا en fait شرا تسلا قبل تسلا رودستر. واش معناتها؟ سي كوم سي او فينال شرا الاسم برك، لا تكنولوجي اللي راهم يخدموا بها دوك تبدلت، لي ماتريس تاع لي باتري ليثيوم تبدلوا، en fait tout a changé ملي شراها. دونك en fait هو او فينال واش شرا الاسم وشرا اون بلاتفورم واجده باش يبدا الديفلوبمون تاعو. بصح تقدر تقول بلي هو اللي اسسها باسكو كيما كوم سي دوك نقولوا بلي جوجل ما اسسوش اندرويد. وي شراو اندرويد، مي انتر الاندرويد اللي شراوه والاندرويد اللي راهو دوكا ça n'a presque rien à voir. دونك ما نظنش بلي تسلا تلحق لهاد الدرجه اللي راهي فيها لو كان ما شراهاش هو. دونك فوالا. دونك
هذا bon en plus le commentaire تاع زميلنا هذايا il tombe bien مع l'exemple parce que كيف تشوفوا تسلا ما نجحتش تحت قيادة لي فونداتور تاعها الأصليين، نجحت تحت قيادة إيلون ماسك. دونك دي فوا سي الإنسان المناسب في المكان المناسب. دونك هنا بارابور ليكزومبل هذا لازم تنجح من الاول. عندي ان بوتيت اكزومبل انايا دائما نعاود ناخذو، سي لي بروجي اي لي برودوي اللي لونساوهم جوجل وفشلوا فيهم. دونك هادوما كي تشوفهم كامل سيغمون سيتو سيغمون بيكاسا، غاسينا جوجل بلس، غاسينا ويف هذاك لونساوها 10 ايام وحبسوه ايتترا. دونك اذا جوجل arrive à lancer des projets ويفشل فيهم، ما بالك واحد انسان بسيط كيما حنايا وين c'est-à-dire on a peut-être 10 milliards ou 20 milliards de fois moins de moyens que Google. Donc c'est tout à fait normal et naturel que واحد يفشل في un projet. En fait c'est النجاح اللي ماشي حاجه naturelle. Donc وين كاين شويه الزهر كاين شويه skills، mais l'échec c'est la dominance. Et ما فيهاش عيب، c'est une école. Donc هالمفهوم دوزيام غلط. Le troisième، bon هضرنا عليه في les questions réponses، c'est dommage parce que فتنا شويه le slide. Mais en général كاين بزاف ناس اللي يقول لكم بلي ما نقدرش نبدا البروجي تاعي باسكو ما عنديش دراهم، باسكو ما عنديش تمويل، دونك ما نبداش، خير ما نبداش باسكو الله غالب. pour moi كيف هاد الحجه ما عندها حتى معنى سي لو بروجي تاعك ما يسحقش تمويل. maintenant اذا واحد لو بروجي تاعو كيما واش عطيت لكم قبل ليكزومبل تاع لي فواتور، ولا واحد يقول لكم راني حاب ندير دي درون ولا طياره ولا دي فوزي ولا دي تران ولا كلكو شوز لي كيما نقولوا احنا كابيتال انتنسيف، معناتها بيتحق باش تحط الحجره الاولى باك تسحق مئات الالاف ولا الملايير. التم راني معكم بلا تمويل ما تقدر دير والو. مي اذا البروجي تاعكم يطيح في لا كاتيجوري تاع الاغلبيه 90% qui sont applications mobiles, applications web, soit محل, donc une franchise ou un magasin ou là, donc 90% c'est ça. Site web, application mobile ou là du commerce physique. هادوما 90% تقدروا تقلصوا المحتاجات تاعكم الماليه كيف 90% اذا تلقاو شركاء المناسبين. باش تلقى الشركاء المناسبين لازم تهضر على البروجي تاعك مع الناس اللي en fait لازم دو كريتير. لازم هاد لي كريتير لازم دي دو كا، c'est-à-dire le porteur du projet ou la personne qui va rejoindre le projet. الحاجه الاولى c'est que le projet هذاك لازم il te passionne au point tu es ok باش تخدم فيه باطل que ça soit l'idée تاعك ولا l'idée تاع واحد اخر. معناتها البروجي هذاك تالمو هايل que même باطل تخدمه. La deuxième chose, c'est qu'il faut s'associer avec des gens qui sont plus intelligents que soi. Maintenant, qu'on respecte leur intelligence ou leur intégrité intellectuelle. Maintenant, هاد الإنسان كي يهدر نقدر ونعطي القيمة اللازمة للهضرة تاعو. علاش؟ باسكو دوك واحد يفا s'associer مع ناس entre guillemets, je suis désolé de ce terme, تافهين. لي ما يجيبوا حتى added value البيزنس تاعكم ابار يصفقوا لكم ويقول لكم وي لي ميور وهذه حاجه المليحه ايتترا. ماك ما تربحوا والو باسكو تروحوا للهاويه كامل كيف وما كي توصلوا للهاويه يدوروا عليكم. Donc c'est souvent le cas. Donc il faut s'associer avec des gens qui sont plus intelligents que soi. علاش؟ parce que ça va vous tirer vers le haut. Les critiques vont être constructives, la projection elle va être plus complète. معناتها دوك انت تشوف هذاك البروجي من هذه الجهه هو يشوف من هذه الجهه وتكملوا لا فيزيون تاعكم. دونك اي لحقنا لواحد الظاهره، هذه الظاهره اللي نشوف فيها بزاف دوك هاد النهارات في لي ديرنيير زاني ولا لي ديرني موا في الجزائر، سي الظاهره تاع وانتربرونور. واش معناتها تلقى كاين بزاف ناس تلقاهم
par exemple les réseaux sociaux يهضروا على les projets والentrepreneuriat etc. اليوم غدوه غير غدوه الشهر الجاي العام الجاي من على 3 سنين من على 5 سنين بصح ما يدير والو. هادوما ما نقدرش نصنفهم في لا كاتيجوري تاع لي زونتربرونور. ميم اذا يروح لي زيفينمون تاع لي ستارت اب، يروح لي زيفينمون تاع لونتربرونيا، يضل يكومونتي في لي جروب ويدخل في لي ديبا ايتترا. مي في الصح في الملموس مازالوا في ليدي عنده فكره. اي سوفون هاد الناس لقوا عندهم دي كارactéristiques كومون. الحاجه الاولى تلقى ما عندوش لي زيدي، ان فات حاب دائما عنده حاجه في الاول يقول لكم عندي بروجي بصح ما نقدرش نهضر لك عليه باسكو مازال ماهوش كلار في راسي ايتترا. لا دوزيام شوز سي ناس اللي ما عندهمش هذوك لي كاليتي اونتربرونيال اللي هضرنا عليهم مع الاول. دونك اولا يخافوا من الفشل، يديروا لو بروجي تاعهم للربح ايميديا. الوغ كو واش قلت لكم من الاول، الربح ايميديا لا ميور فاسون سي تكون سالاري. على بالك شحال راح تربح، خدمتك ديرها يدخل لك الشهريه تاعك وسلام. دونك لا سي دي جون لي ان فات عندهم هذاك الوهم تاع يشوفوا ايلون ماسك، يشوفوا فلان فلتان كذا لي ملياردير ايتترا، ويقول لك انا تاني نقدر نلحق فاسيلمون بهذا ندير بلونتربرونيا نعطي روحي بشيعه تاع ستيف جوبز. دونك لا كاين ثاني اون اوت كارactéristique لا بروكراستيناسيون. بروكراستيناسيون اذا كاين شي واحد يعرف كيفاش نقولوها بالعربيه نخلص له قهوه، باسكو هذه الكلمه ما على باليش كيفاش نقولوها بالعربيه. مي بو فيغ سامبل سي تلقاه انسان اون فيت وقته كامل يجوز في التفاهات وما يروحش لحاجه اسونسيال. انت باغ اكزومبل ميم كي يكون بور لوي راهو يخدم سي يشوف دي فيديو يوتيوب تاع دي تولك توت لا جورني، ولا تيان كاين شي واحد قال لي وقع على بالو كيفاش نقولوا بروكراستيناسيون. المماطله بي بون قال لك المماطله ولا التاجيل سي يعطيكم الصحه علمتوني ان نوفوم اليوم. دونك لا بروكراستيناسيون سي المماطله. اي هاد الناس سوفون تلقاهم ما يروحوش للحاجه الملموسه، حاجه ويلقى لك كاس بايب في الدنيا باش ما يديرهمش. منهم الله غالب الجزائر، الله غالب التمويل، الله غالب كذا، الله غالب راحة انترنت، الله غالب الله غالب الله غالب. الوغ كو تلقى كاين ناس اللي عندهم 10 فوا موان دو شونس ويديروا. نعطيت لكم ليكزومبل تاع هذاك لونتربرونور اللي في غزه. سيدي ان سارتان تقول كيفاش السيد البومبات الهم ايتترا ويلقى الوقت باش يدير لا كومونيكاسيون تاعو ايتترا. وواحد في الجزائر يلقى لك كامل المشاكل تاع الدنيا. بون بعد يفو با واحد يكذب على روحو. يا بوكو دو شوز كي سون ديفيسيل في الجزائر، منهم لادمينستراسيون، يا بوكو دو شوز كي سون نيجاتيف. فو با واحد يكذب على روحو يقول يروح ليكستريم. مي دو لا ا تروفي كاع لي زيكسكوز باش ما تبداش، لا سي دو لا بروكراستيناسيون. مي اللي بدا وفشل هذيك كيما نقولوا هات صاف. بون هما تقدروا تقراو لي زوت كارactéristiques. باغ اكزومبل يقول لك following the passion of others، معناتها كيما نقولوا احنا الريح اللي تجي يديهم، يتبعوا وين حاكمه اوليو باش يتبعوا واش راهم يامنوا هما. يقول لك ما لقيتش لي انفستيسور دونك ما نقدرش نبدا، لازم لي انفستيسور ايتترا. كل ما تلاقاو معاهم جامي ما يحكوا لكم على حاجه بوزيتيف، سي دائما في الشكاوي ايتترا. اي هادوما c'est des caractéristiques qui sont très dangereuses. Et là, comme tu vois, comme fait le cas, il faut vous poser et identifier les vraies raisons. C'est-à-dire, en fait, est-ce que la vraie raison de le comportement, c'est rani khaif nefshel. Ou علاش راني خايف نفشل؟ Qu'est-ce que je risque كي نفشل؟ بون اذا دوك واحد يقول لي انايا جو سوي ان بير دو فامي، عندي 5 دراري، راني كاري ايتترا وخايف نفشل نخرجوا كاع اس دي اف، نقول له عندك الحق. مي اذا تلقاو بلي ان فيت لا لي ريزون برينسيبال تاعكم سي بلوس لو ريغار دي زوتر، لا فامي ايتترا il faut vous poser des questions. Est-ce que c'est vraiment fait pour moi هاد l'entrepreneuriat ou là? Parce que le pire
les واحد يجوز من هاد l'étape l'entrepreneur bien واحد le pire اللي يقدر يصرالو سي يقعد في هاد l'étape تاع entrepreneur معناتها بالاوهام à chaque fois dans sa tête عنده un projet وراح يديرو le projet تاعو مليح etc mais في الصح الوقت راهو يجوز شهر شهرين 6 شهور عام عامين 5 سنين etc et rien de concret بعد هذاك le projet ما يولي عنده حتى معنى. Donc, la deuxième erreur ou la deuxième mythe, c'est نلقى الناس اللي يتبعوا هاد les méthodes تاع lean startup, business model Canva, etc. تقول c'est une loi divine, تقول قانون. Alors que هذا c'est juste كتاب مليح صح mais ça reste كتاب. Ce n'est pas un guide اللي يولي لكم كيفاش ديروا شركة تاعكم. كاين بزاف لي كيجيو يهضروا معايا ولا بور لي كونساي سور لور انتربريز يقول لي بون فيت انا قريت لين ستارت اب وراني بديت ندير الام في بي تاعي وكي ندير الام في بي واش ندير لونسيه سي حاجه باينه مي alors que la meilleure école ou le meilleur moyen d'apprendre à entreprendre c'est de se lancer ما كاين حتى حاجه اسهل منها سي تو لونسي بابسط معنى الكلمه. انت دوكا معليش انا حابين نديروا ايفينمون كيما هذا ما عندكمش لي سكيلز باش ديروا السيت ايتترا نديروا اون باج فيسبوك ان جوجل فورم نحطوا في لافاج باج فيسبوك ناخذ لي انسكريبسيون ايتترا جي با بوزوان ندير سيت والخلايع ايتترا وابليكاسيون ونستريمي في ابليكاسيون ايتترا اذا ما عنديش لي كاباسيتي ولا لي مويان دو لو فير اي كابابل هذاك ليفينمون تاعك avec les moyens du bord, ils jouent hello, ils jouent bien, etc. Et ça fait une très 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 bonne expérience. Par exemple, même les étudiants, les حابين يديروا des wiki stage ولا يقول لك لازمنا des sponsors باش نديروا بصح علاش لا صال يعطوها لكم باطل في لافاك علاش تحق دي سبونسور وين تحقوا دي سبونسور باش نديروا دي فلاير دي تي شيرت الماكله ايتترا قلت لهم علاش ما نديروش ماكله كل واحد يدير شويه في الدار لي سبونسور ما تحقوش فريمون لي ريزو سوسيو راكم الله يبارك سباين واحد في لاسوسياسيون هذه vous pouvez partager كامل ça vous fait déjà un moyen de on va dire de booster les communications تاعكم etc. et certains projets n'ont pas besoin de fonds et en plus c'est la meilleure école تاعكم parce que تتعلموا كيفاش تحركوا راسكم pour résoudre des problèmes اللي عبد واحد اخر يلقى لهم حل واحد هو المال. Hop. انا دخلتو في المطاطا لا ديسكريبسيون تاع المطاطا موما ماطا بون ما نعاود نقولوا لها. Donc là la deuxième enfin là c'est plus la partie solution donc انا pour moi pour échapper هاد لو سيركل فيسيو تاع الناس اللي سوا ما يبداوش سوا حياتهم كاع هما يقراو في الكتابات يديروا يشوفوا دي فيديو ايتترا سون اوزي كما نقولوا يتشبك في البحر هذاك. كاين بليزيور سوليوشن. الحاجه الاولى اللي نشوفها انايا سي دو كريي اون فريكسيون انتيليكتويل. هذه كريي اون فريكسيون انتيليكتويل معناتها الاحتكاك الفكري مع الناس واحد اخرين. يقدروا يكونوا ناس مشهورين اللي ما نلحقوا لهمش ولا ماتوا بون نشوف ستيف جوبز في الكوان دونك ميم اذا تعرفوه ما كاش كيفاش تلحقوا له مي ça peut être donc هكذا des gens نشوف bon là j'ai pris un petit screenshot تاع quelques livres qui sont pas mal donc الانسان اللي سقساني على الكتابات كاين هادوما donc هنا عندكم pas mal de livres عندكم 0 to 1 تاع بيتر تيل qui est pas mal pour tout ce qui est business bon عندكم هذاك rich dad poor dad qui est pas mal en général c'est un classique عندكم the hard things about hard things تاع Ben Horowitz qui est un des plus grands investisseurs au monde donc هنا vous pouvez prendre هذا le screenshot عندكم déjà كتابات الله يبارك et mais aussi الاحتكاك مع الناس اللي عندهم un bon niveau اللي دايرين بكم. انا جي بري هاد لو بتي جيف تاع افنجرز علاش باسكو
معبر على واش كنت حاب نقول في هاد l'idée وين le fait de côtoyer des gens اللي عندهم un niveau عالي un niveau ماشي académique forcément معناتها un niveau intellectuel un niveau d'idées de pensée عالي ça vous permet d'élever le débat تاعكم le projet تاعكم تحطوه sous analyse critique يعطوكم des idées اللي ما تخموش فيهم نتوما اوتوماتيكمون نتوما تانيك تعطوا لهم دي زيدي هما حين يقدموا لكم ناس واحد اخرين اي دو فيل اون ايغوي واحد يدير لو ريزو تاعو بصح كي تلقى واحد العباد اللي كان يعرفهم في البريمير في الكوليج في الليسي في الجامعه ايتترا سي لي ميم بيرسون مانيش نقول لكم فو تنكروا صحابكم ايتترا مي il faut s'ouvrir بلي واحد يكبر يجوز في العمر بلي il doit ouvrir son horizon et ما يحشمش يهضر على البروجي تاعو باسكو على بالكم دي فوا نعطيكم ان اكزامبل تو سامبل دوك نتوما باغ اكزومبل عندكم اون ايدي تاع اون ابليكاسيون تاع لي فواياج تاع ريزيرفاسيون دو بيي ايتترا ايتترا تعرفوا ديجيتال ماركتينغ ايتترا قريتوا هاد ليكزامبل اي تو قادر تقصر معاك شي واحد اللي يعرف لا ريغلومونطاسيون تاع لو ترونسبور ايريان يبدا يهضر لكم على ياتا على لي ريغلومونطاسيون ايتترا سي عالم اللي نتوما ما كنتوش ميم با تخيلوه معناتها ما كنتش ميم با تخيل بلي اون ريغلومونطاسيون تاع لايريان وتلقاو روحكم يعطيكم نظره جديده على البروجي تاعكم اي دي فوا يعطيكم اون نوفيل بيرسبكتيف انا كي واحد اون جينيرال باغ اكزومبل نهضر مع ان بروفيسيونيل ويبدا يهضر لي نهضر له على البروجي تاعي هو يدخل لي في ان اسبي تكنيك تاع لو بروجي تاعي نبدا نسي نعرف وين راهو لو بين بوينت تاعو وين راهي الصعوبه اللي يوجدها في الخدمه تاعو بوتيت كو لو بروجي تاعي نقدر جو لو في بيفوتي باش يحلوا المشكل تاعو هذا باسكو علاش هو دوك يعطيني المشكل تاعو je vais essayer de le dupliquer نعاود نسقسي d'autres professionnels اذا شفت انا بلي ان فات ليشونتيون تاعي فيه 50 بنادم 50 بنادم كاع عندهم الميم مشكل كاع يكرهوا يخدموا باكسل خلاص لقيت لا سوليسيون تاعي ما سوليسيون سي ان فيت je change le tableur Excel اللي راهم يخدموا به par شي حاجه user friendly et je leur présente donc هذا لو بروميير كونساي اللي نعطيه لكم باش واحد يخرج من on va dire la crise هذه تاع l'entrepreneur. La deuxième chose, to be focused. معناتها كي تنوض صباح ربي كي تفطر كي دير سبور كي ترقد العشيه ايتترا ايتترا لازم يكون عندك هم واحد في حياتك هو نجاح تاع البروجي تاعك علاش باسكو لو بروجي تاعكم سي كيما اون فا دير سي كوم ان بوسان داخل حبه بيض ما تقدرش تنيجليجي حتى يخرج من الحبه بيض باسكو كان تنساه تخليه برا يقتلوا البرد يموت ما تحطوش مضرب سيكوريزي واحد يجي يطيح ويتفقس يموت ايتترا ايتترا سي كيك شوز دو فراجيل معناتها لازم يكون همكم واحد واش عطيت مقبل كونساي لا بيرسون كي ا بوزي ان كيسيون على جال على لي سمول فيكتوريز معناتها لازم واحد ماشي كاين صباح ربي لازم يقول بون اليوم نغلب فيسبوك اليوم ندير 1 مليار 500 ميل يوتيليزاتور اي نغلب فيسبوك سي امبوسيبل سي ان تروك تاع الهبال مي كاين ناس كيما انستغرام وين ولاو ان دونجي بور فيسبوك au point où Facebook il a été obligé يشريهم parce que كان ما شراهمش فيسبوك Instagram aurait pu dépasser Facebook اليوم les fondateurs تاع Instagram بداو avec quelques milliers d'inscrits وبداو يسمعوا لهم واش راكم حابين هما لي فيلتر ايتترا يسقموا لي فيلتر باش يعجبوهم يبدلوا الانترفاس ايتترا حتى الانترفاس يوتيليزاتور تاع انستغرام اي لي فيلتر تاعهم ايتترا ولاو شيعه ولاو الناس يقولوا واو هاد التصويره تاعك شابه باش صورتها اما تليفون يقولوا نو ماشي بتليفون بهاد لابليكاسيون اي دو فيل اون ايغوي سا بري لا فيراليتي نتوما كيف سي واحد سي لي با فوكس على البروجي تاعو يسمع لي كليون تاعو لي زيدي اللي يعطوهم له ايتترا ما يروحش بعيد. Et le dernier slide تاعي نكمل به سي je pense que تعرفوا هاد شفتوها كيلكو بار هاد التصويره فكش ما نسيت اذا فكش ما كتاب قراءه ولا عفسه هكذا مي سي طارق بن زياد دونك en fait let it be your only option اذا تشوفوا ديك المقوله الشهيره تاعو تاع اين المفر العدو من امامكم والبحر من ورائكم les entrepreneurs qui ont réussi en général على حسابي avaient هذا en commun معناتها ما كانوش مرتاحين ماشي
عنده لا فامي تاعو الاز وعلى بالو بلي رايحين يرفدوه لو كان يطيح، ماشي واحد اللي يخدم اكوتي وعلى بالو بلي هذه ويسي برك اذا ما تحكمش يعاود يولي سالاريي ايتترا. En général, c'est des gens qui ont tout abandonné parce qu'ils y croyaient tellement. Peut-être comme l'exemple de Elon Musk. En fait, Elon Musk, il a pris le risque, soit il est milliardaire, soit il est SDF. Parce que fait deux projets et il était obligé d'y créer باش يسكن. Donc, لو كان لو كان تسلا سبيس اكس ما نجحوش، وكان دوكا نلقاوه هكذا قاعد في لوس انجلوس مسكين في تخنه هكذايا، جست تعطيلو شويه خبز ولا تعطيلو شويه دراهم ولا. دونك سا اوغي ايتي بون بتيتر با مي سا اوغي ايتي بريسك سا. اي نتوما لازم تكونوا دون لو ميم كا، سادير فات الواحد بون مانيش نقول لكم حطوا روحكم اون دونجي intentionnellement bien sûr, mais هادية c'est une qualité que j'ai vue chez tous les entrepreneurs qui ont réussi. معناتها كي لقى روحو في صعوبة في بلاصة ما يدير مشاريع ياكسيليري. Voilà, donc en fait, c'était ça la présentation تاعي. J'ai pas voulu ندير لكم بزاف blabla etc. قلت c'est plus un échange ونركزوا plus على les questions-réponses. Donc les slides تاعي sont finis. إذا عندكم des questions تفضلوا بهم. Donc, business model Canva n'est pas important. Bon, la question t'as les books in English, on y a répondu. Business model Canva, BMC ce n'est pas important. معليش نقول ce n'est pas important. C'est juste طريقة من طرق pour schématiser ton entreprise. C'est tout. En fait, c'est exactement qui m'a خطة تاع نلعبوا 4-4-2 نرسم لك 4-4-2 etc. C'est exactement la même chose. من بعد, est-ce que c'est vital ولا كاين الناس اللي دي فوا دي ديبا اللي نحير انايا وين يقول لك اسكو لين ستارت اب خير ولا بيزنس موديل كانفا خير. سي انا بو مو هاد لي ديبا سي نيفو تاع اسكو الريال خير ولا البرسا خير. سي اون سون فو تحب الريال تبع الريال تحب برسا تبع البرسا اي سي لا ميم شوز. وين en fait c'est juste des façons de présenter la ولا de schématiser وشنو هي شركه. من بعد لو ريست كامل سي دو بون سونس. دو بون سونس معناتها سي نورمال لازم تكون عندك اون ايدي. سي نورمال هاد ليدي لازم ترجعها منتوج. سي نورمال بلي حتستي هاد المنتوج على مجموعه صغيره تاع الناس اللي قابلين يعطيو لك الفيدباك ايتترا ايتترا. سي لوجيك ما تبداش وحدك تبداو زوج ايتترا. C'est quoi la différence entre les deux? La différence entre les deux, en fait, il n'y a pas vraiment de différence. C'est juste que Lean Startup est bzaf à le concept, le MVP. C'est le Minimum Viable Product. Maintenant, c'est une version, on va dire, alpha ou la bricolée تاع البرودوي تاعك اللي تقدر تدخلها للسوق بسهولة وبسرعة وبأقل تكلفة هكذا باش الناس يقدروا تمتم يقولوا لك هذه مليحه ماشي مليحه بدل لي هكذا بدل لي هكذا ايتترا اي تتحف البروجي تاعك ولا البرودوي تاعك. دايوغ كاين بون نكمل لكم هذه ما نعاونوا لو بوين هذا. اي تو سكي لو بيزنس موديل كانفا ديجا سي ان كانفا كوم لو نون تاعو يقولوا تلقاوه فاسيلمون طابيو بيزنس موديل كانفا في جوجل تلقاو هذاك لو كانفا في انترنت. Et c'est un modèle qui يركز بزاف على le concept تاع value proposition. معناتها شنو هي la value proposition la proposition de valeur وشنو هي القيمة الإضافية للمشروع تاعك راح يجيبها لهذا العالم وهذا السوق etc. وهذا الزبون علاش كيفاش راح تحلوا المشكل تاعو. Donc c'est juste deux façons de voir la même chose. Donc, vous pouvez nous répéter les solutions, s'il vous plaît. Les solutions تاع على بالك ما j'ai pas préparé grand chose. مانيش حافظ par cœur donc راني نهضر comme ça vient. Donc attendez une question précise Armina et j'y répondrai avec grand plaisir. Donc demain il va y avoir une formation sur le business model Canva. Je ne vais pas, c'est pas moi qui vais l'animer, mais par rapport au شغل قلت لكم دوكا le business model Canva
c'est bien تعرفوه. علاش؟ parce que ça vous fait poser des questions intéressantes sur le projet تاعكم. بصح من بعد c'est pas قانون، معناتها c'est pas خريطة تاع النجاح. خلاص درت البيزنس موديل كانفا تاعي، لازم نطبقه كيما درتو باش ننجح. Parce que la vérité, la vraie vie, jamais ما تصرا كيما on se l'imagine. كنا قادرين نبداو هاد الويبينار تروح تريسيتي. Donc, et ça aurait chamboulé le planning des organisateurs. Donc, ça, il faut le garder en tête. Est-ce que vous pouvez revenir au point, les démarches juridiques pour créer une entreprise? Ah, j'ai pas vraiment marqué بزاف على les démarches juridiques pour créer une entreprise, mais les démarches juridiques pour créer une entreprise, سهلين سهلين وen fait en fait كي تبداو l'histoire تاعكم تقدروا le premier jour تاعكم تروحوا سواء عند لو نوتير سواء عند سي ان ار سي سواء عند لو كونطابل وقولولوش لازم لي دوكيومون باش بو كري اون انتربريز سينو تلقاهم سور انترنت في لو سيت تاع سي ان ار سي كاين كاع لا ليست دي دوكيومون ايتترا لا بروسيدور في الجزائر طويله شويه مي سي با روكيت ساينس معناتها لازم تروحوا للسي ان ار سي باش تحجزوا الاسم تاعكم من بعد اون فوا تحجزوا الاسم تروحوا ديروا بون لو باي تاع اللوكاسيون تاعكم لي ستاتيو عند لو نوتير ايتترا اون فوا كو هادوما كامل مديورين لو نوتير هو اللي يستكلف بلو بروجي لو دوسي تاعكم باش يدير لا بوبليكاسيون تاع البوال ايتترا اون فوا كو الريجستر دو كوميرس تاعكم يوجد تروحوا تجبدوه بيان سور نتوما تقدروا ديبوزيو تاع البوال ايتترا ا سا بلاص مي ماكمش حين تربحوا بزاف في هاد لا بروسيدور مي اه la question c'était وقتاش on le fait. انا واش قلت لكم لو كونساي تاعي سي il faut le faire كي تلحقوا اول صفقه تجاريه تاعكم انت lorsque vous devez encaisser de l'argent ولا payer تما ça devient essentiel et obligatoire تكون عندكم شركه ميم قبل سادير معناها اذا درتو سيت انترنت واحد ما سجل فيه وفشلتو يفو ميو ما يكونش عندك روجيست دو كوميرس كو ديرو باش تعاود تغلقوا دونك سي كيف راك تشوفوا سي دو بون سونس معناتها سي با حاجه لازم يخمم لها الواحد بزاف ولا دونك سعيد Zahwani, y a-t-il une solution concernant l'esprit des Algériens, à part la patience, en ce qui concerne les nouvelles idées, donc prélèvement de sang à domicile, je ne savais pas que c'était légal de faire du prélèvement de sang à domicile, lavage auto à domicile, j'ai vu des startups qui sont lancées dans, nettoyage de vitres magasins, nouveaux services, etc. En fait, ça dépend. Donc, quand une source, les machines متقبل un service ou là un produit, انت وحدك ما تقدرش t'imposer هذا le produit ولا هذا le service. السوق ما يتقبلوش مي كاين دي شوز اللي يحكموا تري فيت نعطيك ان اكزومبل بون كاين بزاف ناس يقول لكم لو اي كوميرس في الجزائر ما يقلاش باسكو ما عندناش اي بايمنت انا جي فوا اون اوتر ريزون تانيك باسكو بون اون بليس دو فات بلي الاي بايمنت باش تقدر ديرو في ان سيت انترنت صعيب تقدر نطلع لو مون ايفرست سهل على لا بروسيدور مي خلينا يا اون اوتر ريزون تانيك بوكو بلو بروفوند سي حنا في الجزائر نحبوا الكاش واحد لازم يقولها تلقى كاين لي جون اللي عندهم دي كارت دو كريدي شحال من خطره يجي في بالو يخلص في حانوت كيشوف ديستريبيوت فكيشوف لا بتيت ماشين هذيك لو تي ا بي شحال من مره تجي في بالو حنا وشمال افريقيا عامه وافريقيا عامه تانيك نحبوا لو كاش دونك سا rend difficile de d'imposer le e-commerce etc mais تشوف الناس اللي يديروا كاش اون ديليفري معناتها payment on delivery كي تديروا السلعه يخلصك هم ناجحين il y a beaucoup de sites qui se lancent et qui travaillent pas mal هكذا à côté كي تشوفوا باغ اكزومبل لي ستارت اب كيما تمتم وياسير اللي عنده اوبر نجحوا في الجزائر pour une raison très simple c'est que هاد الطبيعه c'est-à-dire هاد l'utilisation تاع هاد لو سيرفيس كان عندنا déjà en fait c'est tout simplement clandestin في application
C'est الناس كانوا موالفين يركبوا في clandestin qui n'est pas un taxi, etc. Là, سهل لهم. Donc, en fait, c'est juste que زادوا une couche de sécurité entre le clandestin ou الزبون تاعو, tout simplement. Donc, il faut pas forcer les choses. إذا تشوف بلي السوق هذاك ماشي قابل يتقبل حاجة, il faut pas forcer les choses. Y a-t-il une différence entre l'entrepreneuriat et le business? Pas vraiment. En fait, l'entrepreneuriat, c'est lancer quelque chose, c'est entreprendre. معناتها حاجة ما كانش تexiste وانت اللي خلقتها باش ترجعها شركة. Et le business, c'est معناتها le fait de faire tourner l'entreprise de façon quotidienne et continue. Il y a des gens qui sont de très bons entrepreneurs, mais de piètres businessmen. معناتها des gens اللي تلقاه ils lancent le projet mais ما يعرفش يسيروا. كاين العكس. Le premier type en général c'est des entrepreneurs ماهرين, mais تلقاهم souvent يجيبوك شي واحد يسير الشركة تاعهم. Le deuxième type الناس المسيرين الماهرين mais ما يعرفوش يلونسيو un projet, هذوك تلقاهم souvent salariés mais à des postes clés. Par exemple, كيما قلت لكم Eric Schmidt تاع جوجل ولا شيرل ساندبرغ تاع فيسبوك qui étaient des numéros 2 تاع ولا des fois même des numéros 2 mais هما كانوا المسيرين الفعليين للشركة. c'est-à-dire زوكربيرغ كان بلوس تما باش يقول بون نديروه زرق بارد نديروه زرق حامق نحي هاد لوبسيون زيد هاد لوبسيون. mais la véritable gestionnaire au quotidien, les chiffres, les graphes, etc., c'est Sheryl Sandberg. Encore une fois, c'est une question d'équilibre. C'est-à-dire, لازم واحد qui يعرف les faiblesses تاعو يعرف باش يكملهم. Voilà, donc je ne sais pas si vous avez d'autres questions ou là. Merci à vous, merci à vous. Donc j'espère que ça vous a plu. كاين وحدة, كاين une question. Should we propose our idea to people and see how they react and if they like it or not first before launching? Or should we just start doing it without knowing people's opinion about it? Okay. So the best way to tackle this issue is as following. You don't need to start the full project with all the features, etc., spend too much time, too much money on it, and then ask people if they like it or not. But if you talk about it just conceptually from an idea standpoint and ask people, do you like this idea or not? Maybe they don't have the same vision of your idea as you do. So for example, if I tell you, for example, I'm the founder of Instagram and I'm telling you, imagine I have an app where people can take pictures of themselves and share them online, and other people can like them and they comment it, and then they can share their own pictures, and then and you are in the early 20s, and the way you imagine this is, who needs that? Really? I mean, you want me to take pictures and post them online to complete strangers? Are you like insane? So you see how people would react to the pure concept. Now, if you have just a very early version of Instagram where you just can take pictures, and even without filters, for example, taking pictures, people can like them and they can comment, etc., and you post it online and you ask for feedback. Now this feedback is would be rich, and people would give you some recommendations. For example, oh, I can't find this button. Can you change the user experience? Can you add this feature, etc.? And then you can improve and you can iterate. And if nobody likes it, it's time to ask yourself questions. So I would not say talk about it only. I would not say launch it fully only. I would say launch it at a lower cost and time and rely on people's feedback to improve it.
because that's how you will gain users and subscribers. True leadership isn't about credit, it's all about results. Well, I would say true leadership is about courage. Courage to stand behind your ideas, courage to stand behind your team, your people, courage to take responsibility when it fails, and courage to share the outcome and the result when you win. Simply. Voilà, voilà. Someone once told me I should first create a page or something on YouTube channel, etc. And after having followers, I start launching my project with their help. That's why I asked the question before to see if it's true or not. Do you think the same? It all depends. Now, for example, if your project relies on social media to grow, then it makes sense to create your social media right now. For example, let's say you are making a website to put recipes online, for example, like Marmiton or things like that, then maybe it can make sense to have your YouTube channel, your Instagram, etc., where you film yourself making recipes, putting them online, people like them, give you ideas, give you advice, ask you for new recipes, etc., and you build a community. And then once you launch your app, you would have like a ready-to-use user base. And that's how all the influencers and all, these lifestyle businesses are built on. And it's not a bad idea. But again, it depends on the type of your business. If your business is not adapted to that, then it's just a waste of time. Ah oui, One Piece. En plus, c'est-à-dire que j'aime bien ce manga parce qu'il représente vraiment l'entrepreneur pur. عنده والو زوالي حيلي etc etc et bon à part tout ce qui est pouvoir etc mais c'est une belle parabole pour le monde de l'entrepreneuriat donc la prochaine fois كيما لكم يقول لكم بركة ما تشوفوا لي مانغا قولوا ما نقراو entrepreneuriat c'est monsieur رمضان اللي قال لنا رانا رانا نقراو entrepreneuriat. Voilà, voilà. Donc, si vous n'avez plus de questions,